Santo Rosario. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Ya nasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ing mumunang misterios, ing misterios ning ligaya, ing mumunang misterios, ing pangasubli nang mebie i Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya mung ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, panalangin mu kami. Maligayang Patriarkang San Jose, ipanalangin mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose, panalangin mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamanyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya mu ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose, panalangin mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Yan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios. Panalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Panalangin mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Panalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ning sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana ipisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a oras pu karing sabla. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Francis Bobadilla, a manuknangan Gaak, Kawit, Cavite, at Miss Annalyn Joy Pagku, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, a makasadyang kasal king December 21, 2022, a maganap inanang laging Saklolo Parish, Sugay West, Tagaytay City. Mister JB Mutuk, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Rio May Manangkil, a manuknangan Santa Lucia, San Luis, Pampanga, makasadyang kasal king November 20, 2022, a maganap king Parish of the Lord Ascension, Lourdes Site Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Mister Paul Jerome Mercado, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Ira Lingat, a manuknangan Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga, a makasadyang kasal king November 5, 2022, a maganap king Parroquia de Nuestra Señora de la Paz, Benbey, Nasugbu, Batangas. Mister Nico Nibobla, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Acel Tiglao, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, a makasadyang kasal king December 10, 2022, a maganap king Saint Jude Thaddeus Parish, Saint Jude Village, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasandaling mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. tamu at kapasalamatan ing balayan ning mayap a pastul, lalu na ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Sambal, Delfina Mercado Anunevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Jerry Gamboa, Emigio Soto and family, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alpeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliser and Jocelyn Dungca, Mrs. Verinia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Doctora Esmilet David, Mr. and Mrs. Pedro Mercado, Lerma Dizon, Rick and Let Laksamana, Eli and Lady family, Anita Canlas, Mr. and Mrs. Jomar Romero, K&K Mark, Net Dimalanta, Abelina Abutin, Gilas Palma and family, Canlas and Palma family, Palma Macapinlac family, Salenga Palma family, Karaig Palma family, Lolita Gutierrez, Mike, Dory, Ruby, Rona and Gigi Palma, Jun Mona, Eunice Macapinlac, Eunice Micaela Macapinlac, Roy, Robbie, Rian, Renzo Malyari, Istanson, Cyril Palma, Ruben, Benny, Nisei, and Johnny Paulino, Bay Palma, Eduardo and Regina Gomez, Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Opel and Nika Villaricas, kambe ding karelang pamilya. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samya, Romalyn and Rachel Gomez, Miss Ria Cruz, Jesma Bantig, Jessa Malyari, John Paul Villafuerte, Benny Palma. King birthday blessing nang Jane Pineda, Nathaniel Gerald Pangan, safety travel nang Janine Layog, king quick recovery nang Libron Josh Lumaking, Maria Cecilia Narciso, Rodolfo Bornat. Complete healing nang Andre Louis Pineda, Lisel Palma. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie. King first death anniversary nang Dominador Pasion, Remedios, third death anniversary, Rosita Pagco, king third death anniversary, Felicitas Villafuerte, Florentino Mendoza. Timuri ning kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Ulia, Jerry, Isabel, Elicia, Teodora, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Mirna, Pedro, Gabino, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Richard, Joseph, Lisa, Eduardo, Aurelio, Carlito Senior, Ruperto, Primo, Beatriz, Edison, Rodrigo, Lourdes, Jel, Maria, Blas, Estrelita, Francisca, Juanita, Segundina, Javier. Anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a Eukaristia, king ka-29 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa paganakan ning Ginu, ala ta sanang patanat, alang sawa, at e masisira lub king pamanalangin. E man para kaya, nune para kekatamu, ba tamung tumibe at sikan pang lub marap karing miyayaliwang kapagsubukan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katangan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, Ibpa ring sabla, ingatan mu kami lalam ning kekang pamanampun at magdulap ka king kalalaman ding pusu mi. Ilako mu ing dalumdum a e makakilala keka, at ipawi ing takut a papampan kekami king panimanman mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Dinatang la ring Amalekita at lisuban da la ring Israelita karin king Refidim. Nganang Moises kang Josue, "Mamili kang mapilan karing lalaki, at bukas puntalan yu la't labanan ding Amalekita. Talakad ku king taluktuk ning talimunduk, kabang tatalnan ke ing tukud a binie ning Dios kanaku." Depatan nang Josue itang inutus nang Moises keya, at meko yang mekilaban karing Amalekita. Kabang i Moises, i Aaron, ampo i Hur, minukyat no man king taluktuk na ning talimunduk. Kabang tatas na lang Moises ding keyang gamat, ding Israelita, ila ring manyambut. Dapot, potang ibaba na lang Moises ding keyang gamat, ding Amalekita, ila naman ding manyambut. Inyang menikal la ring gamat nang Moises, kinangwa lang batung maragul di Aaron at Hur a piluklukan na. Kaybat, tinalakad lang mingatba king siping na, at telan da la ring gamat na, balang e mibaba. E ra la pepaburen migbaba ring gamat na, anggang itang albug ne ing aldo. At lubus na lang simbut Josue ring Amalekita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu yang sumaup kanaku, ing Ginu a mengawa king banua at yatu. Ing Ginu yang sumaup kanaku, ing Ginu yang mengawa king banua at yatu. Iyatna ku la ring kakung mata karing bunduk-bundukan, nung nukarin manibatan ing kakung kasaupan. Ing Ginu yang sumaup kanaku, ing Ginu a mengawa king banua at yatu. Ing Ginu yang sumaup kanaku, ing Ginu a mengawa king banua at yatu. E na ipaintulut ing mitisud ka, parati yang makagising ing mimingat keka. Wa, ing mimingat king Israel, e ya mipapaiglip o matudtud man. Ing Ginu yang sumaup kanaku, ing Ginu a mengawa king banua at yatu. Ing Ginu yang bante mu, siping mu atsuban keka maglualu. King patingapu ning aldo e na ka panasakitan, ning bulan keka ba ning kabengian. Ing Ginu yang sumaup kanaku, ing Ginu a mengawa king banua at yatu. Ingatan na ka ning Ginu king sablang panganib, ilisyan na ka king sablang ligalig. Ingatan na ka king kekang pamaglako, anggana king pamagbalik mu ngeni at king kapilan pa man. Ing Ginu yang sumaup kanaku, ing Ginu yang mengawa king banua at yatu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Manatili ka king katutuan a abalu mu at king matibe mung kapanaligan. Balu mu naman nung ninu ing meging maestru mu, at manibat inyang malati ka, balu mu no ring banal a kasulatan a minie kabiasnan keka, at meging dalan king kaligtasan king kapamilatan na ning pamanalig mu kang Kristo Jesus. Ding sablang kasulatan a pepaisip na ning Dios, maragul la kasilbian king pamanuru king katutuan, king pamaglaban king kamalian, king pamitulid king maling dapat, at pamanuru king malinis a pamibiebie. King uli na niti, Ing talasuyu ning Dios mirinan yang kagiwan, at makasadya ya para king sablang dapat a mayap. Maigpit da kang yuyutus king lagyu ning Dios at Kristo Jesus, a matul karing mabie at mete, alang-alang king keyang pamagbalik keti at pamag-ari. Amunan da ka, ipanaral mu ing amanu ning Dios, makapanaun man o ali. Manabluk ka, mangamanu ka, at munye sikanan lub karing tau, at ituru mu la kambe ning kapibabatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing amanu ning Dios mabie ya at darapat ya. Panuyatan na ing lihim nang buri at isipan ning tau. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selita neng Jesus karing keyang alagad ing metung a talimhaga, ban ituru na karela king sukat lang parating manalangin at kapilan man e la miminalub. King metung a syudad, ngana, ating metung a hukum a alang takut king Dios, at ala yang gagalangan a tau. King syudad mu namang ita, ating metung a babaing mebalu a maralas pupunta king hukum, at parati nang sasabian, "Saupan yu ku pu laban king kakung kalaban." E ya mebisa ing hukum kilub ning makabang panaun. Dapot king katataulian sinabi na king keyang sarili, "Agyang ala kung takut king Dios, at e gagalang kaninuman, saupan keng manakit katuliran ing babaing iti, ban tuknangan na na kung pangabalanan. Magkangasora na ku pa king pamamunta na keti." At ngana ning Ginu, "Dimdam yu ing sinabi na ning marok a hukum. Ngeni, ipagkait na kaya ning Dios ing katuliran na karetang pinili na a mamaus pasaup keya aldo't bengi? E no kaya agad saupan? Sasabian ku kekayu, agad-agad nong dinan katuliran. Dapot panyatang ning Anak ning Tau, manakit ya kayang taung manalig keya keti king yatu?" Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Karening taung deti, e mu na kailangan sabian, e mu na kailangan agyagan, e mu na kailangan pilitan. Ninu ren? Alimbawa, keng taung sugarol. E mu na kailangan sabian, "O, oras na, e ka pa mamepe kanyan." Aliwa pu reng pamepe, tatalnan yu, nune itang balu yu ne ing amanuan ku, zzz, ngana. E ne man pamepe, pero akakit dang masalese, ne pu. E mu na sabian kayang lukluk na ka, nga mu. Kaya, potang alimbawa, oras na na ning keyang sesyon, nga me, sesyon ngara, ne pu. Potang mag-swimming na la, ne pu. E mu na kailangan sabian, balamu automatic na karela. Halus aldo-aldo, gagawan da. O kaya, ding taung milampasan keng kobrador, tahe pu lumual keng dalan, kulaitan e, "Ay! O, te mu ku petayan," nga mu, nung e pa mekatayakan ta, kaya linwal la ring numeru na, "Ay, Ginu ku, mayari ka balat ikang kobrador." Kaluguran kung kapatad, e mu na kailangan sabian pa karelang, "O, ining gawan mu, o, ining parati mung gagawan," ne pu. Halimbawa, kareng taung kalasing, ne? Potang deng kalasing, alimbawa, e mu na kailangan sabian karelang, "O, e ka pa minum kanyan, e ka pa kanyan mag-shot," nga mu, ne pu. E mu na kailangan sabian karela, ay, automatic karela, datang at datang karela ita, minum na la. O kareng anak, mimua la reng anak kaku kanyan. E mu na kailangan sabian karelang mag-cellphone na ka, nga. Sasabian yu pa karela ita? Ali yu na, automatic karela ita, kagising da pa mu, "Mahanti ing cellphone ku," ngana. O kaya ning kaya ika na mismung mamawat keya, "Nak, tuknangan me pa ing cellphone, masira ka mata, ala na kang agawang aliwa," nga mu. O reni reng taung buri rang buring gagawan, anya pin, e mu na kailangan sabian pa ita, ale? Pero, lawen taya ing ebanghelyu ta ngeni. O bat ining sasabian na ning Ginu kekatamu? Ngana, sukat lang parating manalangin at kapilan man e miminalub king pamanalangin. E ka masisira lub, e ka sasawa, e ka pu balamu tutuknang king pamanalangin. O bakit kailangan nang sabian ning Ginu at paganaka kekatamu ini? O neng kai kasi, aminan ta pu tali, our spare time. Oops, aku man pu, guilty ku neng kai, karin taya pibili ing Apung Ginu. Nya neng kai, sung ala kang libreng oras, "Lord, sensya na ka ne," nga mu. Wari pu neng kai, aku guilty ku naman kanini, potang mapagal kang mapagal pati ngapun, kakera mu, lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo, "Lord, thank you. Good night." Mete na ka, ne pu. Masuelu ka nung asabi me pa ita, neng kai, kayakit mu keng kama mu, matudtud na ka, ne pu. Kaluguran kung kapatad, dapin ing Ginu, panabili ne kekatamu ngeni ini, paganaka ne kekatamu ini ngeni. Neng kai pu, keng pamanyimba, ne pu. Keng nakung online, ngana. Ala namang marok kanta e. Pero, balu nung dimdam yu na, pati pu ing CBCP, keng news dimdam ke two nights ago, papalwalan da na la deng tau bang kanita simba na, kareng karelang pisamban. Sabi ku pin, it's alright maka-online ka, lalu na nung atin kang maragul a sangkan, maragul a reason para mag-online ka mu. O kaya talagang tatakut ka pa. That is understandable. Tatakut ka pa na potang miras ka pisamban, karin ka pa sa miyawa nga mu. Okay mu ita. Pero naman, e ka magsisimba keng kilub ning pisamban, tang kai, atyu ka keng mall. Mamalengke ka aldo-aldo, ne pu. Nung ninu-ninu ring kayarap mu karin. Ay, online na ku mu makatakut. Bakit? Kasi online, kombinyente ya yan. Maka-record ya kanyan yan, ne? Ing buri nang sabian, potang alas 11, bayu ku mangan, pwede keng alben na mu, ne? O kaya itang potang kaybat ku nang metudtud gatpanapun, ala kung balung gawan, kaybat ku migmerienda. Karin ku nya buklat. Kaybat, kabang manalbe ku, kabang masisimba ku online, bigla-bigla, "Tau pu," ngana, pause. "Ay, kumare! Kumusta ka?" Mipagtsismis ku pa mu, metung oras, kaybat ning metung oras, kanta me belikan, "Ay, wa pin pala sisimba ku." at keka antimurin, ngana. Kasanting na ne pu, at your most convenient time. Nya pin pu, panagkat na ning Apung Ginu kekatamu, manalangin alang patanat, e tutuknang at e ka masisira lub. Uy, kayu mu, neng kai, makanyan kayu naman e. Sisimba na kayu, atsu na kayu rin keti. Binye yu na ing oras a ini keni. Potang kai sabian ku kekayu, lukluk ta pu saguli para karing mapilan a announcement. Ya mung oras na, mako na kami. Lubwal na lang yang ala pang final blessing. Ay, mag-second collection ya kanyan ing mataba, ngana. At saka no, lumwal na pu, mako na. O yan, kapatad, karitak na ning anyaran na ning Apung Ginu kekatamu. Pero iti pin ing adwa na. It's not for him, ne pu. It's for all of us, para kekatamu. Nya pansinan taya pu ining ebanghelyu, memie yang talinghaga. Metung a talinghaga tungkul king metung a babaing mebalu. Balikan taya pu, ketang panaun ning Ginu tang Jesucristo, panga mebalu ka, you lost your identity anymore, ne pu. Bakit? Already. Bakit? Kasi ing identity mu, manalumpakan ya ketang asawa mu. Nya nung ala na ing asawa mu, ala na ka naman. Ngeni, nung atin kang anak a lalaki, manumpakan ya ketang anak mung lalaki. Pero kening ebanghelyu, alang mababanggit tungkul keya. Anya nung lawen me ing status na ning babaing iti, ala yang kwenta. Keng kalipunan, ala yang sinabi. Kaninu ya manyawad? King metung a ukum. E ya kabud ukum. Atas ne estadu ing ukum, mali. Pero, ala ya pang takut king Dios. At ala yang gagalangan ninuman. Anya pin nung lawen me, kakontras da reng adua, ing alang sinabi, ing alang kwenta, manyawad ya kening matas a tau, alang takut king Dios, alang takut king kaparang tau. Panusigan ya. Lalu rin tanaman ku. Bulaklak lang ini, uling atsu ing Birhen. Panusigan ya. Sabian tamu siguru, ali ne. Ali ne, yan ditak e ne pakiramdaman e. Ni e ne man pansinan yan e. Pero, uli ning kakulitan na, uli na ning ala yang patugut, buu king lub na, ing anyaran na, misikan ya lub lumapit kening hukum, agyang pang balu na, ipakarine ya, agyang balu na, ma-turn down ya. Ali, anyaran at anyaran ne pa murin. Nya bandang tauli, nanung gewa na ning hukum, king kelambatan ning panaun? E na ku patugutnan nini, ngana. Tutu na kung mayabala, tutu na kung maistorbu kaya, ba na mung patugut. Ibie ku na ing anyaran na. Pulen mu na, ninung menagumpe bandang tauli? Itang alang sinabi, alang kwenta, e da mu rin pakiramdaman, pero bandang tauli akwa ne ing panikwanan na. Bakit? Buu ya lub e. Matibe ya lub at e sinawa. Ninung mig-improve bandang tauli? Iya, ne pu. Makanyan mu naman king panalangin. Nya ngana ning Ginu king ebanghelyu, o nu nang itang marok a ukum a ita, biasa yang magbigay. Ing pakayang malugud, ampong malingap a Ibpa, lakwas na na kang pagbigyan. Ibie ne ngana ing katuliran. Take note of the term. Ibie ne itang katuliran, aliwa itang aduan mu, nune nung nanu ing mangaintulid keka. Neng kai kasi ing anyaran tamu, e ya pala makatulid kekatamu, e pala masalese para kekatamu. Kapilan ka mo tauling menalangin a talagang taimtim at mataktak, kulang na mu kalampagan ming banua. Kapilan ko mo tauling mengating makanyan? Yaku pu, asabi ku siguru in 2013. Bakit? Ima ku, me-diagnose ya pung to have liver cancer. At kaybat, meka-chemo ya one cycle. Sabi ra, "Ay, okay ne," ngana, "clear ne." Kaybat na ning mapilan a bulan, relapse, ngara. Atin na naman. E na keng liver, minta ne naman keng lungs. Aro, Diyos ko, ngaku. Mikakaruga na ka, talagang mataimtim, pagalampagan ming banua. Mika-opportunity ku to go to Holy Land. Ne pu. Nya pin, during that time, medyu akakit ku, mas mangaina ne ima. Minuli ku, sabi ku, "Ma, e na ku mu tutuki Holy Land," ngaku. "Keni na ku mu, banten da ka. Tutal balu da naman parokya, ala ku," ngaku. "Keni na ku mu." O na ima ku, penabi ne ing paring mataba, "Ali, mako ka," ngana. "Pangadi mu ku," ngana, "mako ka. Pangadi mu ku karin king Holy Land, mas malapit ing Apung Ginu karin," ngana rugu ning matua. O ing mapamintung anak a mataba, tinuki ya keta king Holy Land. O ita, "This is the Nativity," ngana kekami ning tour guide. Keta ya kanu mibait, ketang balamu san makanyan ing Ginu, ne pu. Anya pin, ya rugung e ke asipit ing atyan ku. Aduku-duku ku, "Sige, sige, sige," pekapunta ku karin. At kabang mumuka ku, metung ya ing panalangin. Kumayap ya sa ima ku, kumayap ya sa ima ku, kumayap ya sa ima ku, ne pu. Manik keta king Calvary, ngana, ne pu. Karin ya mipaku ing Ginu, ngana, karin tamu meligtas king kasalanan. Menik ya ing paring mataba. Agyang pang kasakit, ne pu, kabayat, katas na. Pero kanyang miras ku karin, again, siniklod kung maratna. Kumayap ya sa ima, kumayap ya sa ima, kumayap ya sa ima. Tutuki keng munta keta pung upper room. At tatandanan ye, nu kanyang upper room? Last Supper, ne? Aro, ngaku, labi lang adua reni, santu la ngan, puera kang Judas. Labi lang metung, ngaku, lapitan ku ngan. Panyawad keng saup, ima, at ketang luklukan na ning Ginu, ima ku, ima ku, pakayapan ye pu, pakayapan ye. On the third night of the pilgrimage, I received an overseas call from my brother. Ngana pu ning koya ku, "Among, pila imi ne hospital ima. Sabi ning doktor, ibie mi na ngan ing buri na." Aintindian yu na pu nang buri nang sabian nita, ne? "Ibie mi na ngan ing buri na, at ika, mantu na kang paralan makananu na kang makauli keti." Sige, pepa-rebook ku pu, a nakalambat ing rebook, at nakalambat ing rebook, ne pu, after 3 days, mag-fly na ku ulit, pabalik pu keti Pilipinas. Abak a maranun karin king Israel, mandilu ku pa, katukan na ku ning kaluguran kung paring kakwartu ku. Overseas ne naman from the Philippines, ne pu. E ku mekapag-manamulis, kingwa ke ing telepono from the door. Sabi na kanaku, "Sit-sit na ka." Again, aintindian yu na siguru nang buri nang sabian. Isitsit mu na ngan ing panabilin mu kaya. Oy, Ginu ku, yapin na ita. Kaybat mig-fly na ku. All throughout my flight, I was crying. Kaya ka makatakut-takut at ing agulgul. Dahil isipin ku ngana, "Are you all right?" Ngana kanaku, matuling ya. E mu na ku pakikialaman, ngaku kaya. E mu na aintindian, ngaku. Pero, "I'm all right, I'm all right. Don't mind me," ngaku kaya. Sige, tsaka ku kiyak nang kiyak, ne pu. Tsaka uli ku, ala ne pin ima, ken nang funeraria, ne pu. Kiyak a makatakut-takut. I was asking the Lord, pakayapan me. Bandang tauli, aminan ku kekayu, ing panalangin ating sumbat. O pepaburen, bukpang me ku, kay kunan me pala. O pepaburen mung milyaring ala ku, kanta me kingwa, ne pu. Pero, looking back, ngara pin pu rening bayo ku ampo reng kapatad ku, "Among, birian nang mami, ala ka, anyang mako ya. Uling balu na, e mu agyu." Wa pin ne, ngaku. Aliwa naman iting panalangin ku, ale. Pero iting makatulid kanaku. Ne? Anya pin ngeni potang mangadi ku, balamu, it's all right na. Kaya sabian ku keng Apung Ginu, imbes na eternal rest grant unto Mami, O Lord. Ikutang ku kaya, "Kumusta ya pu ima ku ken?" Nanan ya kanyan, mamangan ne naman ne, ngaku. Itang balamu, mikaluguran kayu mu, balamu e aliwa keka ing Apung Ginu. You were able to develop a relationship with God that ala nang pampan, ala nang distansya, balamu, ala nang nakakalapit keng Apung Ginu. O ita ing gagawa ning panalangin keka. O ita ing gagawa na ning sikanan a lub mu king pamanalangin, ne pu. O yan ing daralan na kekatamu ning pamanalangin alang patanat, alang sawa, uling lakwas tamung tumibe kasalpantayanan, lakwas tang mipalapit king Apung Ginu, at lakwas tang aintindian at mipalawak a kaisipan karing bage-bage mangapalyari kekatamu. Na aliwa mu pala ring aduan tamu ilang panalangin, nune itang makatulid kekatamu yang ibie na ning Apung Ginu. O yan ing kasalpantayanan tamu. Anya pin, nung lawen taya ining tauling parti na ning ebanghelyu, ngana, dapot panyatang ning Anak ning Tau, manakit ya kayang taung manalig kaya keti king yatu? Palage yu. Manakit ya kayang manalig kaya keti king yatu? Uy. Siguru pu nung kaku na kutang ning Apung Ginu ini, o maymay, manakit ku kayang taung manalig kaku keti king yatu? Ing gawan ku pu, i-review ke itang kekatamung online anyang Biyernes. Lord, o rene, o karakal da deng anak mu, sinalubung la ngan keng Birhen, karakal da ne pu, o ren, deng taung manalig keka. Anya pung atsu tamu karin, atin kung apansinan metung a ima, bibitbitan ne ing anak na, siguru adwa neng banua, nane karagul e. Nya sabi ke ning ima, "O, e ye pu bili," ngaku, "banta lumakad ya," ngaku. "Ay, amo," ngana, "ibat ya keng lagnat." Sabi ning doktor, nung e ku magkamali ne, "Meningitis," ngana. "Anya reng bitis na, no, kalambut," ngana. "E pu mitalakad masalese." Pinatung ke pu ing gamat ku keng buntuk na, abe ke pu i Apu Rading kanita, miyabe kami, yaman pinatung ne rugu ing gamat na, at saka mi la inaplus deng bitis na nitang anak. Bakit? Nang sabi nang ima na, "Dela ke pu keng Birhen. Sugikit ne ning Birhen," ngana, "talakad ne ini." E pu kasalpantayanan ita? Ituru ke king Apung Ginu, "Lord, o ita itang ima, atin yang kasalpantayanan keka." At tutuki ku pung ituru, ikayu. Balang Domingo, e ta naman manaliwa itsura, lalu ikayu pa mu rin, ne pu. Ikayu a balang Domingung alang patanat, alang sawa, mumuran, mamaldo, malisangan, atsu kayu ken. Bakit? Uling atin kayung maragul a kasalpantayanan keng Apung Ginu. Ngeni pung atsu ya ing Birhen de los Remedios at ing Santo Cristo del Perdon, mamintu ta king Ginu kening ebanghelyu, alang patanat, mangadi tamu. Napun pu, pati ing Apun ating mangadi keni, mangapamulala ku, o tela milalako reng tau, ne pu. Talagang halus kamu yang kamu ing kipagrosaryu. Kaluguran kung kapatad, o reni ring taung alang patanat, manalangin, e sasawa, e masisira lub. At sana, e mu ngening atsu la reng Birhen, alang patanat tang manalangin ban lakwas tamu pung mipatibayan a lub. Mipalapit keya at makaintindi karing bage-bage mangapalyari uling akakit tamu, mipapagkalub kekatamu ing katuliran na ning Dios. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, mepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta ngening mitmung sikanan a lub, antimo ing aduan na kekatamu, Jesus, king aldo iti. Nga tangan pung sumabi, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, manakit ku sanang kasalpantayanan king yatu. Ipagkalub mu karing kekang misyonaryu ing sikanan mikalat king ebanghelyu anting mayap a balita, makapanaun man o ali. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban manakit kang kabiasnan busal mi, Ialbug me ing kekang balayan king mensahe ning ebanghelyu at king sarili mung bie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban manakit kang lugud, busal mi, ibie mu king kekang iglesia ing maragul a kapagmalasakitan karing kalulu at karing maina. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban manakit kang katuliran, busal mi, ibalik mu ing karapatan ding kekang kakaluguran a manigapu keka aldo't bengi, at dinan mu kami namang tetagan dapat kaniti. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban manakit kang kapanaligan, busal mi, saupan mu la ring mangailangan at siralub, at miyayangat karing mata ra keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban akit mu ing kekang sarili atyu busal ding kakaluguran mu, gawan mu ring kekaming komunidad santungan ning kasalpantayanan, ning pamirakayan at pamisasanmetung. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan ding malang metung kekatamu, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesucristo, papanatilian mu keng tapat at mitmung tiwala king kekaming pamanalangin, uling balu ming pakiramdaman na ke ning Ibpa, potang manyawad kami keya king kapamilatan mu, uling ika ing Ginu mi, angga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapen na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang deting ain a yayampang mi, yatad da kekami ing lugud mu't kapatawaran, at ibie ra kekami ing kalayan sumuyu keka kapamilatan ding bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iting karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamabie kapurian keka inyang ami ngan manalangin. King kekang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye't minum kayu kaniti, ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang pagmasusyan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pawilan ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia saupan na keng manatiling tapat keka, ituru ne sana kekami ing dalan painturu king bie alang angga. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Third Sunday na naman pu, aku nata, e nga na kanyan. Mag-second collection ne ing matabang, ara. O, third Sunday pu kasi, e, wari yapin ining kekatamu pu king Archdiocese. For the month of October pu, ing kekatamung second collection is for the World Mission. Ing pung kekatamung pamagmisyon kareng mialiwang parti na ning yatu, lalu na retang e pa pu mirasan keng mayap a balita. Makanyan mu naman pu, prison apostolate, den pung keng kapatad tamu sukul dugu, ila ring kekatamung saupan mu naman. At uli pung third Sunday, pakiramdaman taya pu ing kekatamung financial report, bie nang Brother Mervin. Statement of income and expenses for the period ending September 30, 2022. Income derived from mass collections, 121,275 pesos. Mass intentions, 32,150 pesos. Baptism, 51,950 pesos. Wedding, 10,000 pesos. Canonical documents, 2,300 pesos. Office donations, 7,398 pesos. Online donations, 8,254 pesos. So the total gross income for the month of September 2022 is 233,327 pesos. Operation and parish rectory related expenses. Operational expenses, salaries of personnel, 32,000, stipends, 22,000, fuel and transportation, 5,000, communication allowance, 3,000. Subtotal po is 62,000 pesos. Parish rectory related expenses. Meals and subsistence, 32,506 pesos. Utilities, 35,808 pesos and 62 centavos. Miscellaneous service costs, 2,000 pesos. Subtotal po is 70,314 pesos and 62 centavos. So the total operation and parish rectory related expenses is 132,314 pesos and 62 centavos. I-minus tala pu ketang gross income for the month of September. So the excess from income over expenses is 101,012 pesos and 38 centavos. Distribution pu, 50% will be the share for parish fund, another 50% will be the share for parish priest discretionary fund, 50,506 pesos and 19 centavos. Deficit, August 31, 2022, 60,929 pesos and 19 centavos. Iti pu carry over ya, and ending balance as of September 30, 2022 is 60,929 pesos and 19 centavos. Ngeni pu munta tamu karing parish funds. Funds available as of August 31, 2022 is 104,680 pesos and 88 centavos. Expenses, church expenditures, 6,488 pesos. RQS or further studies, 10,675 pesos. Office supplies, 3,067 pesos. Repair and maintenance, 31,845 pesos and 72 centavos. Registration fee, ACL seminar, 3,900 pesos. Liturgical supplies, 3,425 pesos. Representation, 2,789 pesos and 50 centavos. So the total expenses po is 62,190 pesos and 22 centavos. I-less tala pu ketang funds available as of August 31. So ing fund balance tamu pu is 42,490 pesos and 66 centavos. I-add tala pu detang 50% share for parish funds, 50,506 pesos and 19 centavos. Ing total funds available as of September 30, 2022 is 92,996 pesos and 85 centavos. Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat king babie yung suporta king kekatamung parokya. Mayap a yabak pu. Dakal pung dakal a salamat, pasibayu, ala kung kutang. Dapat atin, ot maragul ya expenses ing PFC. Kasi pu, o yan, mig-prepare tamu pu king panyatang na ning Birhen, ne pu. At para karen pung parokyanos keti king sentro, mag-umpisa pu anggat ngeni pung abak kanyan, atin lang misa ring kekatamung damas, ampong kabalyeros na ning Santo Cristo ampo na ning Birhen de los Remedios. At potang gatpanapun kaybat ning misa, lumipat ne pu, e ya pu mako nune munta ya kareng sakup tamu. San Rafael, kaybat munta ya pu Summerfields, kaybat munta ya pu Barrio Bulaon. So practically the whole week next week, ala yu pu keng parokya. Miuli ya pa mu pu pasibayu keti Sabadung bengi. Kaybat pangaDomingo, dasnan yu ne na naman pu keng tutuki tang misang Domingo keti. At dire-diretsu ne pu kanta anggang November 11. Nung buri yu pa pung akit deng detalye, atsu la pu keta, ketang arap deng kekatamung schedules. Kaybat na pu ning misa, paganaka, nung malyari, anggat malyari, ala pa mu pung tatalan ampong kukuskus. Nung makapanyu, it's all right siguru, pero mumuma, ala, ne pu, bawal pu. At nung malyari, atala pa mu pu lalapitan for our own safety also. Talakad ta pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ikanta tayang himno opisyal. Itangan pu. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan ikami. Sikan tamu pu, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu keti kabus, king sablang tuksu at marok, Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Viva Santo Cristo del Perdon! Viva Virgen de los Remedios! Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu.